Халкыбыздың ардаклы улы Әхмәт Зәки Валиди беҙгә ҡалдырған васыятында милләтте, тел, дин һәм ерҙәребеҙҙе һаҡлау йәшәтер тип әйтеп ҡалдырған. Эйе, һәр бер милләт ҙур таяуға, дингә, телгә, ғөрөф-ғәҙәткә, тарихҡа таяна. Шул үҙенсәлектәргә ҡарап үҙебеҙҙе теге йәки был милләттәнбеҙ дип әйтә алабыҙ. Ниндәйҙер таяуы ҡаҡшаһа, башҡаларҙан айырып торған үҙенсәлегебеҙ юйыла. Рухи яҡтан ярылланабыҙ. Тимәк, беҙгә юғалыу ҡурҡынысы янай. Әлхәмдулилләһ, бар ул. Бар тормошобоҙҙо шау сәскәгә күмеүсе оҫталар. Шуларҙың береһе Республика халыҡ ижады үҙәге мәҙәниәт йортоноң Ауаз башҡорт фольклор ансамбле. Халҡыбыҙҙың быуаттар төпкөлөнән һаҡланып килгән ғөрөф-ғәҙәттәрен, йолаларын, йыр-бейеүҙәрен, телен һаҡлап ҡалыу һәм киләсәк быуынға тапшырыу маҡсатын ғәмәлгә ашырған коллективты бына инде 5 йыл Башҡортостандың атҡаҙанған артисткаһы Нәсимә Тимерова етәкләй. Иманға мин һәр ваҡыт бәләкәсектән күңел булды. Һәр ваҡытта, сөнки өйҙә бөтәһе лә өләсәйҙәр, әсәйҙәрем, ағайҙарым, апайым, намаҙ уҡыйҙар бөтәһе лә инде. И шуға күрә миндә һәр ваҡыт күңелемдә миндә уҡырға тейешмен тип бәләкәсектән ул шулай булды бит инде. Һәм ошо филармонияла уҡыған ваҡытта минең күңелем иманға күңелем тартылды. Шунан пенсияға сығып, яңы йылдан һуң мин уже эшкә сыҡманым. Анан һуң уже шул ваҡытта бик уңайлы ошо ней ваҡыты башланды, Рамаҙан айы башланды. Мин ураҙа тотоп, шул торманым инде, шулай ултырҙым. Шунан һуң 1-2 йыл ял иттем. Только шулай дингә килеп, күңелем менән тынысланып, йомшарып, тип әйтәйем. Шунан һуң ултырғандан һуң миңә эшкә сығырға кәрәк дигән уй килде. Республика халыҡ ижады үҙәгенән Нәфисә Булат ҡыҙы миңә шылтыратты инде. Шулай, Нәсимә, беҙгә фольклор эшләп, фольклор асырға кәрәк инде. Но фольклор беҙҙең юҡ, бер кешелә юҡ. Аны үҙең саҡырып, үҙең тергеҙергә тейеш булаһың тип әйттеләр инде. Мин ярай, мин кисә генә уйланым, был минең ниәтем. Аллаһ Тәғәлә мине ишетте, бөгөн уже шундай ярар дип әйттем. Сөнки мин уйлаған гына ваҡытыма тура килде. Юлай Үҙәнбаев менән шулайтып башланыҡ. Ул аккомпаниатор, ул музыкальный етәксе булды музыка яғынан. Мин художественный общий етәксе инде. Кешеләр бында бер-береһен ихтирам итәләр. Шул беҙҙең мөхиткә тура килгән кешеләр шунда йыйылған. Улар иманлылар да, улар итәғәтлеләр, улар күңелдәре менән матурҙар, бер-береһен ихтирам итәләр. Бөтәһе лә бында теге шундайҙар менән ҡалды. Бына әле лә йөрөйҙәр. Дини мәжлестәрҙә, милли байрамдарҙа аваздар көтөп алынған ҡунаҡ. Республика Мәүлид байрамында, Салауат районы Юлай ауылында мәсет асыу тантанаһында ихлас ҡатнаштылар. Динде ҡәҙерләгән ҡыҙҙар етәксеһе менән хижаб көнөндә башҡорт ҡатын-ҡыҙҙарының милли кейемдәренә арналған бик йөкмәткеле сара ойошторҙо. Изге Рамаҙан айында күмәкләшеп, ураҙа тотоп, ифтар ашына бергәләп йыйылыуҙары баһалап бөткөһөҙ. Иң мөһиме, татыу коллективҡа дин һәм ғөрөф-ғәҙәткә таяныуҙы хуп күргән йәштәр ынтыла. Мөнәжәт сығарырға, милли кейем тегергә тиһеңме, үҙҙәре төрлө эшкә маһирҙар. Ауаз башҡорт фольклор ансамбле беҙҙең башҡала эшләп килгән берҙән-бер ҙур шундай ансамбль. Шуға күрә беҙ үҙебеҙҙең башҡортлоғобоҙҙо бөтә йәһәтендә күрһәтергә тейешбеҙ. Һәм беҙ бына репетицияларға йөрөгән саҡта бөтә беҙҙеңдә бер үк костюмдар булһын өсөн. Мин инде үҙем эшләп бирҙем милли
билеттер халанган костюмдар эшләнеп, егеттердин дә шундай костюмдары бар, хатын-кызларның да бөтә эштә кеңәшле алып барабыз. Чөнки рухи хазиналарды буындан буынга тапшырыла килгән аманатты киләсәк буынга дөрес итеп тапшыру өчен әлбәттә кеңәшләшергә кирәк. Башкорт халкы ул мусулман халкы һәм менә безнең фольклор ансамблендә ла ошо ниеттән тайпылмайбыз һәм бөтен нәмәне ана шул иманга барып тоташа бит инде. Әсә һөте белән ингән иман артабан да без тәрбияләйбез балаларды ошо иманлы булсын, тәрбияле булсын дип. Һәм менә безнең репертуарыбызда ла күп йырдар ошуга багышланган ошулай алып барыла. Мәсәлән, Юла күрәтәбез күп кенә ретро йырдарда бөтәһенә ана шу тәрбия уйсы хынактан һәм без бик күп нидәрдә мәктәптәрдә сыгыш яһаганбыз бар, колледждарда, сәнгать училищеләрдә сыгыш яһайбыз. Монда килмәй торһагыз, нисек хис итәһегез үзегездә? Без монда куанып, шатланып киләбез. Шуннан без безгә көздәр, дарман алып кайтабыз. Килде һинәк бер-беребезгә һөеп, теге косаклашып, күрешеп, инде дарман алып кайткач безгә монда йөрү ул бер шатлык. Бер тугандар кебек яшәйбез монда. Бер гаилә булып яшәйбез. Бер гаилә булып яшәйбез. Бүтән кайгы шатлыктарыбызды, хагыштарыбызды уртаклайбыз, күтәрешәбез бергәләп авырлыктарны. Беребез дә үзебезнең тавышты ныграк сыгара бит. Нитмәк, бүтәбез дә бергә генә. Türlü hüner kişileri, türlü sosyal yaptan türlü kimelde kişiler, avuldan kilip yürügende kişiler var. Şuna göre o Kaysak'ta ansambldan, 40'tan, 50'den aşkan kişi bulup bite. Her bir tiri organizm ku ansambl üte, yaşlarımız kayıpırlar, armaya giteler, armaya kaytalar. Şuna etip üdebizse bir dur kolektif bulup yaşayız, şugullanabız. En әйбәте шунда, бұл ансамблда бітәбізді денге бітараф түгілбеді. Халкыбыз өсөн ян атусы, киң карашлы, иманлы кешеләр тупланган коллективыбызда Тинәсимә Мурат кызы. Коръән сүрәләрен укып, һәр бер сараны дуга менән йомгаклап куябыз. Мин бұл аваз төркеменә сарыклы гына рәвештә килеп эләктем дип әйтә алам. Әллә үкенмәйм, чөнки монда анда ике тапкыр килеп шөгыльләнәбез, сорашабыз, күрешәбез, аралашабыз дигән һәм менә монда йөрү ул теге сәнгатькә генә алагы түгел, гомумән безнең гореф-гадәтләргә, традицияләргә тугрылыкта дип саныйм, чөнки монда бик матур саралар үтә. Төрле хәттән инде монда дин, хәттән дә монда Курбан байрамы вакытында, урада вакытында шундый фәһемле ул миңа моны ул яшьтәге булган да, хәзер инде минем өчен дә ул бик фәһемле шундый саралар үтә. Шуның өчен бу аваз төркеме артыганда яшәгән һәм безнең балалар да күрһен, безнең арттан ияреп, моны шул юлдан баргандар, күрһеннәр, танышындар инде. Чөнки хәзер күп балалар улар телде генә түгел, горефада түгел, телде лә белмәйләр. Ул безнең җәмгыятькә хас күренеш, менә без әгәр күрәк менә шундый оешмалар, менә шу авазлык булһа, безнең милләтте, телде, тарихты оныттырмаска ниндидер кимәлдә эш күрсәтер идек. Әлбәттә, ошонда безнең йыелып, ошо безнең Аваз фольклор ансамбленең мөхитендә булып, ошонда без нинди эштә башласак та Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын алыр өчен эште эшләйек дип әйтеп башлайбыз. Бана ысынлап та аңланылар, ултыралар безнең WhatsApp'та группабыз да бар. Ошол группаларда әйтәбез, дини әйберләрдә, дини язуларда җибәрәбез, аңлатабыз. Безнең битендә бunda диндә булган апайларыбыз да бар, агайыбыз да бар битендә. Бuna шунда йыелып безнең дугалар укып, сүрәләр укып, дуга кылып, зикрләр әйтүбез әлбәттә бик матур ыңгай, эшебез ыңгай бара.
Бүтәһелә нишә күп һаман йөрөйгез. Кеше әҙгенә йөрөйгә тарала бит дип шулай дип әйтәләр. Әлхәмдүлилләh, был инде безнең Алла иң беренче ният булырга тиеш. Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын алып, ризалыгы өчен безнең халкыбыз бергә, бер урында, бер-бире менән катышып, бер-бире менән татулыкта, иминлектә, иманлыклыгында яшәһәк, безнең эшебез иншалла алга барасак. Тел югалһа, моң югала дип язган үзенең Аргымак китабында илһөяр язучы ил инәһе Мәрьям Буракаева. Гендарда каныбыз хәтерендәге бөтә нәмә кадерле безгә. Һәвәскәр артистлар да шул мирасты күз караһалай курсовсылар арасында. Дингә һөю тәрбияләп матур гамәлдәр кыла. Йөрәк аваздары моңга үрелеп, йер йөзендәге гүзәллек ишәйһен.